asa mangarare mahamu dihamuna hula-hula nami amang padde nami Gabi abang, gabi raja nami. ala nang tamu-tamu nami ma raja ni hula-hula nami raja isi tidak Ima tutu asa raja wedamang nami. ma godang panamu-namuni Gabi jala horas. horas mau lihat ma amang padde nami Gabi matutu ala raja nang nami. sahado huto-muto muhami raja ni hula-hula nami margai sitijak tupogun ni alaman ni nasida ala ni dihamuna hula-hula nami hami song perenak kormuna nunga huto-muto muhami hamu amang tutonga-tonga ni bagas gatini bagas dihamu ima pogun ni alamanon partikinope upasaha ma tuhamuna raja sitijak hula-hula nami utima Maulia tema diamu baru nami nang kabere ibebere nami. Nung nganito mo mo kami amang nung asatami tubugun ni alaman naong pinatupan ni asuton na pala ditikyon.